Makanya sitongenna makanja'na iya ko uleng Rajab, perbanyak istighfarta. Makanya makkedai Nabitta, iya ko mulolongang dua uleng, Rajab Sya'ban, pegewi paddoangemmu sarekkuammengngi mudupi uleng Ramalang. Apa de'na rissa baja nasangadie, de'gaga tau wedding jaming alena nasalama namadising. Aja akkamma maddaga-ragaki melo makkate tama uleng Ramalang, pas masuk bulan Ramadan na to malasa, na de to mappuasa mappettara. Makanya makanya Nabitta illau doakko, akkai dua wali limammu mappana cenga ri bitare, maddararari, de'gaga mubaca, yekko tame Rajab Sya'ban, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Yang kedua, tedeng istighfarta. Istighfar kaminang maponco itu astagfirullah. Engka tu paddoangeng dalam bentuk istighfar itu doanya Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Termasuk paddoangenna Nabi Yunus itu doa dalam bentuk istighfar, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tapi makkedai panritata, amanah kaminang makanja tajama iyana tame Rajab, yekko puraki massumpajang magaribi, tabaca 70, puraki massumpajang subuh itu dibaca 70 kali. Makkeda gurutta pahikmah, iyana engka to pannanungeng iya amalangnge ilalenna uleng Rajab, maka harang watakkalena tama ilaleng naraka calana Puang Allah Ta'ala. Yasengnge watakkale cappa gemme dua lettu yawana pulle kajiwe. Ya tabaca ina tame Rajab puraki massumpajang magaribi tabaca 70, pura massumpajang subuh tabaca 70. Tega iyaro? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum wa akhirul ayat. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbita Bapak Camat Mattiro Bulu yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbita Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mattiro Bulu atau yang mewakili. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbita Bapak Kapolsek atau yang mewakili, dalam hal ini Bapak Wakapolsek Mattiro Bulu. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tomatoa malebbita Bapak Danramil atau yang mewakili, dalam hal ini Bapak Babinsa. Yang saya hormati dan saya muliakan, Ketua Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid Indonesia Kecamatan Mattiro Bulu yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Ketua Karang Taruna, yang saya hormati dan saya muliakan alena tomatoa malebbita Bapak Lurah beserta dengan unsur pemerintahannya, Ketua Ibu-ibu Majelis Taklim se-Kecamatan Mattiro Bulu, para panitia Masjid Darun Najah Karangan Timur, tokoh agama, tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappuji tenrigangka lao ri sisi araji akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ilalenna iye wenniwe natofadengka maneng hadir. Nasaba assiyama assisumpungetta. Ipasiyamai nasaba anu macawe, na ipasisumpungi nasaba anu mabela. Maka mesti mallebbangi pannie nasaba seddi pakkasiwiang kaminang battoa na maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi peringatan Isra Mi'raj yang kita lakukan di malam hari ini, namancajiwi akkatajangeng laleng sehingga de'gaga yakkateri tujunna idi ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, natofada yakka dua wali limatta cena ri bittarai na maddararari nasaba paddongeng, mammagi-magi paddongetta iya maneng mancajiwi pattappa barakka na pammase. Nasaba ibadah pakkasiwiang ijama atinulukeng na mannennungeng, de'gaga pawale'na sangadinna pawale suruga pammasena mi Puangnge. Salawat nennia pappassalama masse ifamaro lao ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokangngi assalamakeng akkatuwongeng wanua lino, akkatuwongeng wanua akhir. Sehingga natofada engka maneng mua, natofada makkalejja ri salengka bittarai, nariattukku ri awa lagaringnge tudakki yase'na pepang ulaweng. Makkada de tu gaga yakkattai, de gaga yassimata-matai, to tuo ri liwe'na iye wanua linoe, sangadinna syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah nantinya. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah, tette aserani liwa. De to metta ladde iya maccarama, iya ko salah secara maku pajatona. Sininna tomatoa malebbi yang hadir makkoye, 12 uleng napancaji Puang Allah Ta'ala ilalenna sitaungnge 360 essona. Mappamula uleng Muharram, Safar, lettu Syawal, Sulkaidah, Sulhijjah. Iya 12 ulengnge engka eppa uleng malebbi nasaba alebbirenna. Makanya disebut minha arba'atun hurum, ada empat bulan yang haram. Yasengnge eppa uleng haram, eppa uleng matai ladde namuliakan, napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Makkedai anre gurutta, tellu mattaratte, siddi massarang, Sulkaidah, Sulhijjah, Muharram, Rajab. Iyawe engkani muttamai, dena risedding muttamai 24 ompona Rajab, 1447 Hijriah. Iyaro uleng Rajab, syahrullah, ulenna memang Puang Allah Ta'ala. Makanya makkeda Nabitta ilalenna hadisna, syahrul Rajab syahrullah, syahrul Sya'ban syahri, syahrul Ramadan syahrul ummati. Iyatu uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala, uleng Sya'ban ulenna Nabitta, uleng Ramalang ulenna umma'na Nabitta. Maka sitongenna, yakko tamai uleng Rajab itu dianjurkan perbanyak istighfar. Jadi, sikkiri sitongenna kaminang makanja tapannennungeng yakko tamai uleng Rajab, pegewi addampengetta ri yolona Puang Allah Ta'ala. Iyako Sya'bangi pege salawa, apa Sya'ban ulenna memang Nabitta. Iyako Ramalangi perbanyak membaca Al-Quran. Nalatoi akkalarapangeng panritata, makkeda iya sitongenna tu uleng Rajab, uleng mattaneng. Iyako uleng Sya'ban, uleng mappupu, uleng Ramalang, dupai asle'na anu purai itaneng. Makanya perbanyak istighfar di bulan Rajab, maka tame uleng Ramalang, lolongengngi tellu passeleng. Nomoro siddi barakka, yang kedua pammase, yang ketiga addampeng. Makanya syahrul awwalun mubarak, mabbarakka, syahrul warahmah pammase, syahrul maghfirah addampengeng. Makanya masuki ilalenna uleng Ramalang, dupewi pittarata, lolongenni siddi perdika battoana matanre. Agiro perdika battoana matanre, minal aibin wal faibin, kembali suci dari noda dan dosa. Makanya sitongenna makanja'na iya ko uleng Rajab, perbanyak istighfarta. Makanya makkedai Nabitta, iyako mulolongengngi dua uleng, Rajab Sya'ban, pegewi paddoangemmu sarekkuammengngi mudupi uleng Ramalang. Apa de'na rissa baja nasangadie, de'gaga tau wedding jamin alena nasalama namadising. Aja akkamma maddaga-ragaki melo makkate tame uleng Ramalang, pas masuk bulan Ramadan na to malasa na de to mappuasa mappettara. Makanya makkai Nabitta illo doakko, akkai dua wali limammu mappana cenga ri bittarae, maddararari, de'gaga mubaca, yekko tame Rajab Sya'ban, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Yang kedua, jadi istighfarta. Istighfar kaminang maponco itu astagfirullah. Engka tu paddoang dalam bentuk istighfar itu doanya Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Termasuk paddoangenna Nabi Yunus itu doa dalam bentuk istighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tapi makkeda panritata, amanah kaminang makanja tajama iyana tame Rajab, yako puraki massumpajang magaribi, tabaca 70, puraki massumpajang subuh itu dibaca 70 kali. Makkeda gurutta pahikmah, iyana engka to panangnguang iya amalangnge ilalenna uleng Rajab, maka harang watakkalena tama ilaleng naraka calana Puang Allah Ta'ala. Yasengnge watakkale cappa gemma dua lettu yawana pella kajiwe. Ya tabaca iyana tame Rajab, puraki massumpajang magaribi tabaca ka 70, pura massumpajang subuh tabaca ka 70. Tega iyaro, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Tabaca moga? Apa ini campur aja, Pak. Yang kedua, salah seddi peristiwa maraja taccata ilalenna akorangnge, ilalenna uleng Rajab, peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta. Iyaro sitongenna Nabitta di Isra Mi'rajkan, engka memang dua tellu nabi ipammiraja ri olona Nabitta. Jadi, tania bawang Nabitta pura ipammiraja, ternyata ada dua tiga nabi dimi'rajkan oleh Allah sebelum Rasulullah. Termasuk Nabi Ibrahim, iteppangi ri api mallumpa-lumpai, ri tengngana api mallumpai, dia kedinginan dan menggigil, maka Allah selamatkan Ibrahim, makkokkoto Ibrahim ipammiraja ri Puang Allah Ta'ala. Pangulutta Nabi Musa dijuluki sebagai Kalamullah, mampu bercakap-cakap dengan Allah, makkeda, "E Puang, tapi tassai wujudta sarekkuammengngi menti pulana teppeku sompai." Maka Allah turunkan cahayanya, tabbe ku bulu'e, hancuru bulu'e, marenne silolona pangulutta Nabi Musa. Makkeda riwaya'e, 40 essona, 40 wenninna marenna Nabi Musa, tungke-tungke nabukka matanna, agi-agi nita iyato hancur onro osona tajenna Puang Allah Ta'ala. Maka di situlah Allah mi'rajkan hambanya. Tapi Nabitta di Isra Mi'rajkan aga passabarenna. 621 Masehi, dua to ripojinna Nabitta lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya ro wettue amul husni takun duka cita. Masara nyawana Nabitta, apa dua to ripojinna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi amorena itala'i Abu Thalib. Iyaro Abu Thalib alena piara Nabitta. Apa ipahami makkeda iya Nabitta, Tellumpuleng ilaleng tampu'na indo'na mate ambo'na, jaji mita tajeng ko lino maggenne 6 taung umuru'na mate indo'na, 2 taung matena indo'na mate si nenena, 621 Masehi, dua to ripojinna, 40 taung umuru'na Nabitta ri wettuero, dua to ripojinna lisu ri pammasena Puangnge, ammorena na bainena tomatoa malebbi engka hadir. Na iyaro Abu Thalib pallapi arona Nabitta. Iyanaro Abu Thalib disagani di kota Arab wettuero. Iyana engka masalahna Nabitta, iyana engka sussana Nabitta, maka Nabi bersandar kepada ammorena. Tapi mammimmi dokona Abu Thalib na malasa, nasabari nallisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, duampuleng engka panrita pahangi makkada tellumpuleng matena ammorena, mate si bainena Pangulutta Siti Khadijatul Kubra. Makanya tomatoa malebbi engka hadir, iya ko to mabbicara mate, de kapang gaga tau de namate di. Gaga tau de namate ko. Ah? Namo maga jagona tauwe, Pak. Namo maga hebatna, namo tau jago mate to. Iyaro bang makkada iya ko tiako mate aja mutuo. Dena gaga sara ininnawa kaminang battoa noloi anak apona Adam, yekko to ripoji tellisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na iyaro wettue masara nyawana Nabitta. Apa dua to ripojinna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbi engka hadir. Jadi, makkedai anre gurutta, iyako engka memang toji aga-aga maladde mupoji pahangi makkeda taniaji appunnangemmu itu. Na de'ji gaga appunnangeng kaminang battoa sangadinna appunnangenna memang Puang Allah Ta'ala. Na iyaro diappunnai rupa tauwe, aga yanre iya mato cappu ipake, iya mato buru ipake, massidekka amala polena. Makanya apa yang kita miliki hanya sebatas titipan amanah datangnya dari Allah. Yako engka gaga maladde ipuji makkeda iye itu pappujinna rupa tauwe engka paggangkanna. Yako make ladde ipuji sedia gaga iyaro pappuji engka patteppo'na tomatoa malebbi engka hadir. 120 essona to monri laleng tampu'na indo'ta, apa napannessangi Puangnge termasuk toto. Toto nassabari na to massiddi, toto nassabari na to massarang. Tega yaseng toto nassabari na to massiddi. Iya ko to mappabbotting, ipatudangi botting boronewe sibawa botting makkunrai, nasaba appabbottingeng pasitotoi tauwe. Makanya iya ko engka kallolo na depa napura mabbaine, iyana tu yaseng kallolo ceppi. Iya ko engka anak dara na depa napura mallakkai, yasengngi anak dara cuppe. Makanya kallolo ceppi, anak dara cuppe. Na iya pattutu'na cuppe okkoe ceppi e, passamponna ceppi okkoe cuppe e. Kata anak dara ko. Hah? Ada. Tania to kere monriko. Apa katoje tu biasa anak dara mencung ada nana mode na manassa jaman no sase ko magaratta mu anakku mappere iti laino. Kan kami ti ko ba ipiara na iti lai mainga ko je iya katu garatta milu panre. Kita ye. Toto nassabari na massiddi, toto nassabari na to massarang. Iya nengka tomatoa make ladde napoji wijanna anak temmaka pappojinna ri tomatoanna, baja nasangadie pappojinna rupa tauwe engka paggangkanna, engka pattepponna, engka pallara'na, maka aga lara teppoi pappojie degaga sangadinna ri tujunna itellai amatiakeng. Na iyatona amatengengnge pappangaja kaminang battoa temmakisadda temmappangkaukeng. Makanya apa napannessangi Puangnge? Nomoro siddi ajjeletta, amatengetta. Yang kedua asennengengnge, yang ketiga totota, yang keempat dalletta. Iyaro yasengnge dalle, Pak, Bu, Pak, mega toje to iya ko millau doangngi biasa kaliru iya ko millau doangngi. Biasa makkeda Puang tatambaiyangnga dallekku. Biasa makkoro paddoangeng tadi? Adi? Puang, tatambaiyangnga dallekku. Biasa ki makkoro di? Anakku bawanni je. Makkoiye, iya tu dalle, Pak, Bu, pura yukkuru, de nawedding lebbi dalle, na tede nawedding kurang. Namo maga ladde'na nasanna tauwe komplikasi penyakit yang diderita, divonis oleh dokter mengatakan tidak ada harapan untuk disembuhkan, ya ko de'pa nagenna dalle'na de' namate. Tapi iya nagenna dalle'na te namo de' namalasa mate to. Makanya dalle fura yukkuru, makanya tellu sirupa de' itu napada. Liangngi barakka, liangngi waramparang, liangngi dalle. Iya ko barakka pattombo, anu tia capputi tattamba, nafilah tambahan nikmat, mampu dirasakan tapi tidak bisa dilihat. Tadi gaga to de' namelo mabbarakka. To melo mabbarakka wija-wija, mabbarakka kesidupangnge, mabbarakka keluargata, mabbarakka jama-jamangnge, mabbarakka waramparang. Berarti irasaka tapi de' napita itellae barakka. Iya ko waramparang anu tiaga na tituli melo tambai. Makanya itu waramparang engka siji melo pattamba dua, engka dua melo pagenna tellu. Apa iya itu larinna waramparangnge tellu mupake manre capa'na mancaji kebbo. Iyana engka tau anre tinro bawa jamanna matinro mangerro moto mangiro lo mammotoro. Capa'na waramparanna kebbo. Engka waramparang makko bate mappasipuluna to mate mancaji mana ri tujunna wija-wija. Onro mo iya ko makanja bagena mana. Apa iya pa nasisana iya ko engka tu macecce. Pak mega toji kajadiang ipadodong ambo'na ilaleng lime massilessureng mabbage mana isaliweng. Waramparang, iya ko waramparang mi diturusi, iya gaga paggangkanna, Pak. Iya nakkana disale waramparang, waramparang tessale. Engka ga tokko ipasilemma waramparang iya ko mate. Hah? Oi, cakkaruddu ko. Engka ga tokko mate pasilemma waramparanna? Iya gaga di. Namo mage ganna ulawetta, namo mega baju kanja'ta, iya ko to mate tania punnangemmu. Mage pa waramparangngi pallemmu nyawa, ingatani disale waramparangngi, waramparatta sale, apa waramparangngi, iya mato mancaji bali, iya mato mancaji rangeng. Makanya iya ko waramparang pabbutto melo cukup lao yawa aja mucenga lao yase. Pak mega to je to kakita-kita dan to melo to pada to daputannya ko kapale tau. Iya namanya ada pakkasurat. Ada namelo to je pada tada kutannya ko kapale tau. Ada mo melo mewa pada ada ne mabbulawa tada ku kakita-kita kutu pale. Nah, maka je naseng ko kakita-kita tauwe, Pak, iya nangka burone na masija magoko kelleng olina mau bang. Tanda benena bahaya iya tu. Sininna tomatoa malebbi iko waramparang. Tapi iya ko dalle pura yukkuru, de nawedding lebbi, de nawedding kurang. Makanya engka tau mega waramparanna makura dallena, maega dallena makura waramparanna. Iya, purita je makasuasu, makareso, tiri, pusa, bebbe, elo, wella, kassu, bosi-bosi, lolongang asli, de je ne siwala asli sibawa resona. Kami merita to wae, iya purita wae, naliweng gana waramparang, tapi de namelo meningkat. Tapi iya ko manre de je gaga nasapa, atau pede matoe, pede magana imante. De nakkada macenning, mapai, malunra, marakko, marica, makeddu, malemma, labe maneng. Tau mega dalle'na iye. Iya ko waramparang makurang. Tapi engka to tau mega waramparanna makurang dalle'na. Iya purita je gajinna we kamana sia sidapi anre inungenna, iya sidacina, iya silelli, tapi itoanangangi anu macenning de nanre magi natenna lasa golla. Nappi mita ulu bembe kirra bulu-bulunna membe korosonna mapeddi cappo-cappona nassalau pakkitanna. Itu gaga kore. Ah, maega, ai, bahaya iya tu. Namo mega waramparang iya ko makurangi dalle, pura dena yang nyemeng-nyemengi waramparangi na tollisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Apa iya ko to mabbicara lasa, de gaga to de namalasa di. Gaga to ko sehat. Ibu, siaga ni lasatta tonang. Mega ni. Iyaro Nabitta, 63 taung umuruna, tellu mi bawang lasanna. Mapeddi ulu, massemma, magerri. Magi najarang malasa, iyako mattangangngi manre, iyapa napajang manre, iyako meloi messo. Iya, aku ini. Taponi atu. Massoki na tau pajang manre. Tete, iyako sunna melo ipokang kapa na deje nakanna ti lasa apa, oh, ini tu bawe lasa anu lebbi na kurang. Makanya sepertiga makanan, sepertiga udara, sepertiga air tama ko wettangnge na de'na kenna tilasa. Onro nyamenna, Pak, iyako to mattaneng manre, iyapa tapaja manre, iyako to melo messo liwa lunra'na to anreta. Tite dapo indo sibawa talaga indo. Iya tu iya, iyako mattananga manre, iyako paja manre, iyako melo ka messo, iyako te messo pi napaja kanre. Na iya tu mancaji lebbi. Na lebbi ni makkasola. Tega contona, iyako lebbi wi pellata aga senna. Semmeng. Lebbi wi cekke aga senna. Mekke gerring. Lebbi wi cenninge aga senna. Golla. Lebbi wi lunra'ta aga senna. Tessa maneng toha. Ana lebbi wi makkasola. Makanya tomatoa riolo jara je malasai, na iya tomatoa riolo, engka tomatoa runtuk ku Kota Pinrang, nappa 125 taung umuruna. Na dua mi jelasanna tolo iko de namese kosong. Iya nalo makkarai so tangana lai sona na manekka nasappa bangnge lempo tedong nasara caripana nino ni cinna na diaje na malasa. Iya pidi kuni matoa ki kene cau. Mage mega pattujunna makurang pakkulleang. Iya na mega pattujunna tena makurang pakkulleanna duang rupa. Iya ko dena pannanna kaliwa ikanna passuruanna. Itu gaga pannanata makkoe. Ah? Itu gaga pannanata, Pak. Ah? Maega. Namaka je naseng ko pannanakangi tauwe. Iya nengka to namangipi timunna pannanaka iya tu, Pak. Iya nengka to namalampe bulu-bulu matanna takita-kita iya tu. Paranna cappa'na. Iya nengka to namalampe bulu bitina pajjokka iya tu. Iya nengka to namalampe bulu kaleppa'na maputti iya tu. Tapi kanja'na tiko pannanakangi, Pak, iya nengka moto pannanakang rata-rata sukses jama-jamanna ambo anakna. Magai apa iya dati yang makkare setiap aja noko. Yang kedua, iya ko pannanakang itu tauwe, malamo na mabessa. Iya ko sibawa to pannanakang jokka de nengka to maliwasa na tore watti apa aja tuang, iya ko melo manenna lapa timunna. Yang kedua, untuk kanja'na ko pannanakang itu, de tu nanre tua, mululu purani ri tattapana lettu mati. Mage patti apa aja menre ura allonna bulla matanna. Iya nengka bola sitaga sure menre manenna 3 jam. Dari mana itu setangnge, Pak? Namo setangnge itu, itu enanna. Jadi iya kongka tau tu pannanaka mau ponco sunga la marupa. Sininna tomatoa malebbi jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi rewa kape mange. Amatengenna ammurena bainena nasaba masara nyawana Nabitta, maka untuk burai sara ininnawana, maka Allah Isra Mi'rajkan hambanya. Iyanatu nakkeda Qurangnge, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Maserro mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, napalolangngi atanna Muhammad ri wettu wenni, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, nappa menre ri langi pitu susungnge, naik ke Sidratul Muntaha, ke alam mustawa alal ars, de'gaga akkatta sangadinna tarimai pakkasiwiang sumpajang. Iyatu sumpajangnge ijama esso wenni. Iyaro sumpajangnge, Pak, Bu, pakkattasa alat komunikasi antara seorang hamba dengan Tuhannya. Jadi, iyako to melo komunikasi sibawa Puangnge, okko metto ri tujunna sumpajangnge. Apa tenniaki malaikat, tenniaki suro, tennia panrita. Iyako nabi ye melo komunikasi, bercakap langsung dengan Allah, termasuk Nabi Musa. Nah, ini tenniaki nabi. Jadi, iyako to melo komunikasi sibawa Puangnge, assumpajakki. Makanya iyaro sumpajangnge naterima Nabitta 50. Makkedai riwayat e, pallo lisu Nabitta tarimai, ikurangi mancaji lima wettu. Sebenarnya, Pak, Bu, de nikurangi, 50 matosi tonganna tu sumpajang tajama. Engka panrita pahangi makkeda 50 wettu, lima wettu mancaji wajib, 45 wettu mancaji sunnah. Makanya iya ko sumpajang sunnah tu melo ijama 45 wettu iya maneng. Ko teaki mateppe tarekeng ni. Mappamula rawatib, muakkad, ghairu muakkad, ba'diyah, qabliyah, sumpajang sunna, taubat, duha, tahajud, mutlak, witri. Ko melo jana 40 ji tu lima wettu sumpajang sunna tajama. Tapi lima wettu mancaji wajib, makanya loro, assara, magaribi, isya, na subuh. Berarti 45 tambah 5, jumlahna 50. Tapi engka tu panrita pahami makkeda de'ki ga 50 wettu, tapi 50 rakanna sumpajang natarima Nabitta. 17 rakanna mancaji wajib, 33 rakanna mancaji sikri isaliwenna sumpajatta. Iya, maka tadi itu ya. Sumpajang lorota siaga rakanna? Eppa. Assara siaga rakanna? Siaga ni? Arua. Magaribi siaga rakanna? Tellu. Siaga ni? Isya siaga rakanna? Siaga ni? 15. Subuh dua rakaat jumlahna 17. Jadi, iya sitongenna tu sumpajangnge sowenni tajama 17 rakanna, yang mana de' nawedding lebih na kurang. Tapi iyaro 33 rakanna mancaji sikri isaliwenna sumpajatta. Makanya iya ko to pura mabbere selleng dianjurkan berzikir dan berdoa. Makkedai anre gurutta, salah seddi paddoangeng mustajab iya ko millau doangngi na to mappala ri Puangnge, mawosopi paddoangeng tenna yosonna paddoangenna malaika okko ri monrinna sumpajangnge. Itu doa tak tembus dan pasti diterima oleh Allah. Makanya naseng Nabitta, iya napura ko mabbere selleng, assikri ko. Aga ibaca? Subhanallah. Kasiaga? 33. Alhamdulillah, 33. Allahu Akbar, 33 itambah 17, siaga jumlahna? 50 iya maneng. Jadi, iya ko engka tau mappamula takabbere lettu bere selleng, nappa massikri millau doang, pada lebba iya ko najamai sumpajanna 50 rakanna iya maneng. Pakkatuji ita pahang, iyana pura mabbere selleng samanna kabokka bolina nasu pole ko masigi. Dena diaga millau doang. Nabitta makkada dalam kitab Fadilah Amal, assikkani ko nappa ko millau doang. Makanya tapelihara je sumpajatta tajagai, apa amala pamulang iparessa iya ko to mate okko meteri tu na sumpajangnge. Iya na makanja sumpajangnge, maccuti makanja amala ibadah laingnge. Upanna panna masalah sumpajangnge, maccuti masalah ibadah laingnge, tomatoa malebbi iya hadir. Makanya itu sellengnge lima rukунna, sahada, sumpajang, sekke, puasa, haji. Na iyaro ka haji de to nawajib ri sesena to kasesi, degaga maka, tapi iya ko to sogi wajib melakukan ibadah haji. Tapi katoje to makkugengka melo menre tana maraja ibalukeng angka ibalu gelung iya pakkatennia dare engka rewe kasiasi tau peddi, ya tadi ko bapak. Makanya iya tenre temmaka tania ko sogi tau, iya ko sogi mina menre temmaka na menre maneng to sogi tana maraja. Tapi duami tenre temmaka padduangenna toto. Namo maega warampara iya ko de gaga toto mude menre, tapi iya ko engka toto namo de gaga waramparamu menre to. Makanya Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi Allah memampukan orang yang Ia panggil. Makanya haji de to nawajib ri tujunna to kasiasie. Puasa de to nawajib ri tujunna to malasata. Iya nengka to malasa nadupai uleng ramalang, napuasangi na malasa, natattamba lasanna, maka hukum puasanya haram. Asera tau de nawajiki puasa ramalang termasuk to malasa. Sekke de to nawajib, iya ko de gaga maka, maka cukup sedekah massumbang, tapi sahada sumpajang de nawedding massarang. Pakkatuji biasa to makkeda namo kapa itu massumpajang je ko makanja mu sifat tadi. Ada koi de paraga panrita palaba iya tu. Namo kapa itu massumpajang je ko makanja mu sifat tadi. Ada ko namo makanja sifatmu, makanja asisumpungemmu, makanja passidekamu, puasamu. Iya ko de massumpajang lari kosokko. Na iya tu akkana puasa, akkana haji, akkana umrah kan kosong nono. Na iya ko nakilipu ibadata, iya ko engka sumpajang yolona. Makanya nol tambah nol sama dengan, sembilan kali nol sama dengan, nol kali sembilan sama dengan, tetap nol. Tapi iya ko siddi, sumpajangngi lo engka siddi jumlahna. Siddi itambah nol, siaga bacana? 10. Seddi itambah dua nolo, siaga bacana? 100. Seddi itambah tellu nolo, siaga bacana? 1000. Iyanatu nakkeda panritae, iyako engka tau jago naseng alena heba, lete ku yase'na daung lokae, tudang yase'na wai'e, iyako de'na sumpajang aja macinro lagi. Iyanatu nakkeda gurutta, engka moi passumpajangnge maja sipa'na daripada tau malempu de' nassumpajang. Cocok ni kira, Pak? Engka moi passumpajangnge maja sipa'na daripada tau malempu de' nassumpajang. Jadi, iyanatu nakkeda gurutta, passumpajang ahli sedekah lebih makanja daripada passidekka de' nassumpajang. Passumpajang ahli puasa lebih makanja daripada tau mappuasa de' nassumpajang. Bettuanna tetteki je massumpajang. Kamu apa kira-kira tu de' pa nassumpajang? Hah? Kamu apa? Niga? Itu ji. Jadi, itu sumpajang wajib memang ijama tomatoa malebbi yang kia hadir. Na iya tona ro sumpajangnge tomatoa malebbi yang kia hadir, hakikatna sininna ibadata okko syahada. Na inti segala ibadah syahada, pangkaukenna syahada, nasaba sumpajang. Makanya syahada, sumpajang, de' tu nawedding massarang. Makkeda panritae, dua temmallaiseng, tellu temmassarang. Yasengnge dua temmallaiseng, syahada, sumpajang, tellu temmassarang, teppe, leppekenna lile, attokenna atie, najamai pangkaukeng. Iyana engka tau massumpajang na de'na syahada ilaleng sumpajanna, mutlak batal iyatu sumpajanna. Namo makanja tarate'na jenne'na, mattama ilaleng masigi massumpajang, takabbere engkana appissowangenna tuma'ninana, tettong ruku sujud tudang, tapi de'na syahada, mutlak batal iyatu sumpajanna. Makanya kenro je monro sitongenna marejji ko to massumpajang, Pak? Hah? Kenro sitongenna marejji ko to massumpajang? Tania toko baca-bacana, takabbere lettu bere selleng selesai. Tania toko pangkaukenna, tettong ruku sujud udah selesai. Kenro pe marejji, okkoi atinulukeng na mannennungenna. Mujamai loromu, de mujamai assara'mu, okkoni tu marejji. Mujamai magaribi, de si mujamai issamu, okko tu marejji. Okkoni tujunna pallawangenna, makanya sumpajangnge matinulu na mannennungeng. Na iya pa mappasijama, okko sumpajang subuh. Ada kuda je mappasijama, mappasijama momo. Daga pale sumpajang pasijama ko subuh. Mainga koe. Kita iya. Yang kedua, syahada. Iya je tu kassumpajangnge, Pak, lima mi. Tettongngi nasaba takabbere, pakessingngi bacana Fatihata, syahada, salawa, ilalenna tahiyya, itu tu nasaba bere selesai. Na iya tona tu syahada e, tomatoa malebbi yang kia hadir, iya ko engka ahli ibadah, terutama passumpajang, iyana engka passumpajang pabbere jama, titelala iya ko melo i mate. Iyatu passumpajang pabbere jama, iya ko melo i mate, pasti marica batu matanna. Iyana engka to mate na marica batu matanna, de nengka nalessi parengngeranna nalama. Itu rata-rata ahli ibadah. Yang kedua, iyana engka to mate na marakko timunna, itu ahli zikir. Makanya iya ko engka to mate tite na marakko timunna, to salama itu, apa lima tanranna to mate salama. Nomoro siddi marica batu matanna, yang kedua marakko timunna, nappa mawallanga watakkalena, mapuse wirinna lilona, nakkita lao yase mata bolonna, maka itu orang beriman. Rata-rata orang beriman seperti itu matinya, terutama di tujunna passumpajang. Na iyatu syahada de nawedding ipassalai, apa engka mette mabbolo ko watakkaleta. Tega iyaro tabe, iyatu jari limatta kan lima. Indo lima, pajjello datu lima, onronna maccicingnge anak kalima. Aga sabbingenna? Alifu lamanna saddu ha, bettuangenna Allah. Garisi'na pole lima atautta itu angka Ara 18. Garisi'na pole lima abiota angka Ara 81. 81 tambah 18 jumlana 99 asenna Puangnge ilalenna Korangnge. Anak ketika lahir, de'pa naballe ga tete, itu berlafazkan Allah. Iya ko engka nana nabunga jaji na depa naballega, tete do cilina itu berlafazkan nama Allah. Makanya itu anak-anak depa naballega anak wali. Makanya iya ko engka nana nalo massumpajang masigi na tia paja malo lisu lari jokka boro aja muakkampar apa wali justru paddongetta malomo naterima Puang Allah Ta'ala. Pakkatoje to nappi mita nana sigigi ni sinna. Ada dia makkampareng iya ko detto nasolangi sumpajetta. Iya ko komai monri lari, taroni ini ko anak macceppi wedding makkampareng. Iya nangka anak macceppi na majjanggo, iya pajang gorai surai massu. Titigi. Hati, ketika hati dibelah, ternyata di tengah hati engka metto asenna Puang Allah Ta'ala tomatoa malebbi yake hati. Makanya syahadat sumpajang de nawedding ipassarang. Apa okkero intinna sininna ibadata. Na iya ko engka passupajang iya ko melo mate na degaga napuada kasangadinna syahadat. Rata-rata orang yang ahli salat ketika ingin meninggal, pasti iwareng alomoro puadai kalimat la ilaha illallah. Makkeda Nabitta, "Man akhirul kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Yada engka to ricappa amatingenna, napuadai syahadat Allah dakhalal jannah, jaminna tama suruga. Kira-kira pakkutanaku, ile moga puada syahadat iya ko to melo leppu? Kira-kira ile moga? Na onro pattuana pammasena Puangnge, Pak Bu, iwarengngi siddi sikri malomo na magampang, tapi liwa rajinna watanna sussana iya ko to melo mate. Syahadat na dena kedo timutta leko bawang lilata cedde jadi syahadatta. Tapi iya ko to makkada subhanallah, kan engka resona timui. Alhamdulillah, engka resona timui. Allahu Akbar, engka resona timui. Tapi kapan ketika kita mengucapkan la ilaha illallah, detu nakido timutta. Leko bawang lilata cedde jaji syahadatta. Pakkutanana, baja nasangadi naratte amatingengnge, naratte pajjuketta, apakah kita mampu mengucapkan syahadat di hadapan Allah? Pakkatoje to melo mate ti apa aja makkada endang. Oh, endang. Dan nai kami maladeng dasse puji ladda wettu namadisi sapa ladeng nalo pammagoi. Ke ladeng da pole nakkatte pole jamanna wa magan makkadami ti apa jendang. Oh, endang. Ternyata pakkandang ladda wettu namadisi. Itu gaga pakkandang apa? Nah, iya jadi pakkandangi, Pak. Tania anu salah. Namo pakkandang iya ko passumpajangi makanja iya tu. Iya mina salah iya ko timakkandangi matteru na dena sumpajang. Na iya tu pakkandangi Pak tau lempu na dena nono iya ko dena para bujanna. Kita iya. Iya mina salah iya ko timakkandangi makkandang de na sumpajang masalah kandanna. Tapi iya ko pakkandang na passumpajang de na masalah cule-cule otak. Itu namanya latihan konsentrasi. Jadi na tomatoa malebbi ke, kira ni ratu nang ceramah, malu peto ni sedih. Aga nataroi kandang. Sininna tomatoa malebbi yang kia adi. Makanya rewa kapai bang. Iyaro siko to massumpajang, Pak, Bu. Iya ko meki lolongangi lunra nyamenna sumpajangnge, iya ko hakikat nacurita tauwe tellu aja nassarang. Makanya panritata toriolota, iyapa namanya menaseddi iya ko mattangangi massumpajang. Iyapi dipurapi massumpajang namanyama pappinedding. Jadi, magai apa imetto panrita torioloi nanikmati mette sumpajanna. Magi nanikmati sumpajanna, iya namassumpajang manyama memetto naseddi iyapi dipurapi massumpajang namanyama pappineddingnge. Makanya makkeda gurutta, iyaro pangulutta Sayyidina Ali, wettunna lo mammusu, pana to napuppanna, wettunna melo iya tu liwa peddina rejjinna. Tapi pas ketika dia melaksanakan ibadah sholat, yala iyaro nappana, de'gaga narasaka peddina, mage, battoa nyamenna sumpajanna naiya peddina watakkalena. Iya, ko idi assaleng. Apa biasa to je tu makkadai assara si. Magaribi si. Ada ko jamanna pe massumpajang, kemana tau iti maddareke. Dena nikmati nyamanna sumpajanna. Makanya iya ko to massumpajang, to malebbi yang ki hadir, iya ko meki lolongang nyamanna sumpajangnge, lunra nyamanna ibadata, nomoro siddi pukangke pi'liana sumpajang. Yasengnge pi'lia pangkaukeng ilaleng sumpajang, tatterruko sujud tudang, aliku tattoharruko misuju dalam tudang, bacana Ahmad, iya moto Ahmad, iya moto sumpajang. Yang kedua, kaulia baca-baca, mappammula takabbere lettu bere selleng baca-baca ilaleng sumpajang asenna. Qalbiyah, parengngerang. Tapi iya ko engka to massumpajang na baca-baca mi napake massumpajang, kade gurutta tennia sumpajang asenna itu, aga pe sikkeri mi asenna. Iya ko engka to massumpajang na parengngerang mi napake massumpajang, tennia sumpajang asenna itu, aga pe tappakkoru mi asenna. Iya ko engka to massumpajang na pangkaukeng mi napake massumpajang, tennia sumpajang asenna itu, aga pe gerak badan mi asenna. Katutu massumpajang, Allahu Akbar. Ko pura ka massumpajang, ka pasang ka mali bali, ka mali anu, anu apa ka. Jadi rencanana laleng sumpajang. Pak kataji tu tau, iya panengngerang maneng anu lenya, iya ko massumpajang, iya lakkoi mupassumpa watakkalemu, tapi de mupassumpa parengngerang. Makanya kare gurutta iya ko meki lolongengngi gunra nyamanna ibadah e, tellu aja nasari mattengngana sumpajatta, baca-baca, pangkaukeng, paringerang, maka pasti kau dapatkan nikmatnya ketika engkau beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, maka mammagi-magi peringatan Isra Mi'raj yang kita lakukan di malam hari ini mancaji siddi akkatajangeng, natufadengkaki makkamalangeng ri lanro ale, nailolongengngi asalamakeng, nasaba ibadah atinulukeng mannennungeng esso wenni, esso wenni tajama, na de'gaga pamale'na sangadinna pawana suruga pammasena Puang. Maka alangkah berkahnya pertemuan kita, acara kita di malam hari ini, iyakka dua wali limatta, cenga ri bittere, maddararari nasaba paddoangenna tomarillo ri yolona Puang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya qadiyal hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.